Right, ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, kana ĩndĩ mwĩthukĩĩsya, kana ĩndĩ mũsomi wa mavoo monthe ma Ũkambanĩ nthĩnĩ wa ĩlembetanĩ ya kwĩthukĩĩsya wathi, kana kwĩthukĩĩsya ĩndĩ maũndũnĩ ma wathi ma Ũkambanĩ. Ũmũnthĩ twavika nthĩnĩ wa mũtaanĩ wa Pipeline. Na nengĩ sponsorship, ala maitũ matũkwete, kana matũkwete mbau monthe, mũndũ ũkwĩtwa ĩndĩ mũndũ wa kũvandũa, wa Mdlei mwene makinya, Mwalili Junior, na andũ onthe ala makwataa vaa nthĩnĩ wa kwĩkwatĩlĩĩla, wĩsĩ kwĩthĩa ĩndĩ mamina ũseũvya maũvoo maseo kana makelemu nthĩnĩ wa wathi wa Ũkamba. Ũũ etawa mũndũ wĩ DJ Adrian Kavita. Nĩtũtethya nesa kana ĩndĩ kana ũla wĩthĩaa kĩtesenĩ kya Kyeni TV nthĩnĩ wa ĩlembetanĩ ya kĩnze kya Mũkamba, kana kũtetheea show yĩtawa ĩndĩ kĩnze kya Mũkamba. Nĩ nake mũndũ wĩ nguu ya kĩnze. Ũmũnthĩ nĩtamina ũtambũka ĩndĩ nthĩnĩ wa Embakasi Pipeline. Pala ngũmbaũ nene mũno vyũ kana ũla ũmilye wathi wa Ũkamba wĩtawa mũndũ wĩ Ken Wambua wa Maria wavikie, kana wavikie ĩndĩ thĩnanĩ mũnene mũno vyũ wa kwĩthĩa wathi wake, kana ĩndĩ wathi wake nĩwongamw'a mũno vyũ, kana mbandi yake nĩyongamw'a vaa nthĩnĩ wa kĩlabu kĩtawa ĩndĩ Icon B40. Lilikana kana kĩlabu kĩĩ nĩkyo kyeethĩawa kĩetawa Miami kwĩ ĩvinda ya katene. Keetawa Miami, kyeethĩawa nake mũndũ wĩ Manyanga Mũtumba, ĩla wakolokile vau, atiie ĩndĩ kĩlabu kyu mokonĩ make mũthũkũmi mũnene mũno vyũ, kana mũbiashara mũnene vyũ vaa nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Ilovi, ũla wanengeleeilye mashambiki wĩthĩa at least no maeleanwe kana makaweta ũla mekenda kũete. Na nengĩ mũthenya ũmwe, mũndũ wĩtawa DJ Biado nĩwaetie aini weethĩa kĩla kyumwanĩ nĩvethĩawa na Kamba Night. Sawa sawa. Vau takwatĩanĩa, tasongie mũno vyũ, takwata ĩndĩ kĩndũ kĩseo mũno vyũ kyake, mũndũ, management ya Icon B40 yaasya kweli kĩitonyeka, lakini ĩvinda yĩmwe makatũnengaa, kwa ĩvinda makatũnengae Kamba Music. Ũmũnthĩ Ken wa Maria nĩwavanga ndanzi vau, o wĩsĩ nesa vyũ kana ĩndĩ Ken wa Maria nĩwaetie, kana nĩwaetie kyeni kĩnene mũno vyũ nthĩnĩ wa wathinĩ wa Ũkamba. O ũndũ wĩw'aa kĩla mũndũ onthe praise kana ĩmũnengeleelya ndeto sya ũkumyo, ũmũnthĩ kweli nĩtwĩsĩ nesa vyũ kana Ken wa Maria nĩwe waetie kyeni wathinĩ wa Ũkamba. Ũmũnthĩ ndanzi ya Ken wa Maria nĩyalika mathĩnanĩ, nũndũ asikalĩ, kanzũ, na kĩla kĩndũ kyonthe nĩmalikĩĩla wathinĩ wa Ken wa Maria. Tũitaanĩa kĩu, tũyĩw'a mũyo nũndũ wa kĩu, nũndũ nĩkũendeeaa maũndũ maingĩ mũno vyũ vaa nthĩnĩ wa Ilovi. Na ũmũnthĩ, ndĩsĩ masũanĩe ata mone maĩle kũinterrupt wathi witũ Akamba. Akamba nĩmũkũlya atĩĩ, nĩtũtonya ũneena na wasya ũmwe? Nĩtũtonya ũneena na kĩndũ kĩmwe? Nĩtũtonya kwĩw'ĩa mũyo, kana nĩtũtonya kwĩw'ĩa woo kĩndũ kĩu kya kũũngamya wathi wa Ken wa Maria? Okay, speaker syake ilĩ syakwatwa, na Ken wa Maria aumaalũka aatĩĩa mĩio yake. Masaa asu matialĩte, eka tweteele tũmanye kyaũ kĩla kĩkũendeea mbee wa vau. Twende kazi. No kwate nesa, nĩ va Icon syĩndũ isu syonthe sikũnĩka mũtongoinĩ kana Ken wa Maria, ndanzi yake nĩyendee matukũ 14 mweinĩ wa mbee mwakanĩ wa 2033. Ĩndĩ andũ ma kanzũ, o tondũ ngavana wa kaunti ya Nairobi, o tondũ twĩsĩ kana nĩyo capital city ya nthĩ ya Kenya, na Nairobi, ngavana Sakaja nũnavikie munya mwĩao ilavu ivikĩĩa ũvingwa tene ta masaanĩ ma saa 5, na wathi kũolangwa nũndũ wa kwaĩlya mĩkalĩle ya andũ na syana, vamwe na andũ ala matulĩaa nũndũ wa kũtwaĩsya maũndũ moo ma kawaida nũndũ wa wĩa. Yu Ken wa Maria nĩwavikie kũkĩtanĩw'a nĩ kanzũ nthĩnĩ wa kĩlavu kĩmwe kĩ nguma ĩsyĩtwa Icon B40, na kĩla kĩthĩawa Embakasi ya ĩtheo mũsyĩnĩ mũnene wa Nairobi, na avikĩie ũkwatanĩw'a nĩ kanzũ, na ĩndĩ ve kũsĩĩwa ngusanĩsyo o nini vala ene kĩlavu kĩu motw'ĩkana ve license matosete, na ĩndĩ weethĩa vena mũvĩtũkano wa ndeto kumana na silikalĩ ya kaunti ya Nairobi na mwene kĩlavu kya Icon B40. Ĩndĩ maũndũ maendee o nesa ĩtina wa wathi kũtilĩka mwini ũũ wa Ũkamba, na ũla nĩ ng'anda, na ũla wĩsĩkĩe etawe ĩng'anda ya wini wa Ũkamba ĩlembetanĩ ya Ũkamba syĩ kaunti itatũ, ĩvo ya Kitui, Makueni vamwe na Masaku, nĩwavikĩa ũseũvya syĩndũ syake, ĩndĩ nthĩnĩ wa ngusanĩsya avikĩa kwosewa sivika ilĩ, ĩvo ya Mbenzi na ya Tuta. Ĩndĩ mwini ũũ wĩ nguma kwa ĩsyĩtwa Ken wa Maria wa Nzanze wa Ngũnze nĩwavikĩa kũatĩĩa mĩio yake, ĩndĩ maũvoo ala motũvikĩa kwa oyu nĩwavikĩa na olekywa, ĩndĩ mĩio yake no yĩendeea na ũsiĩwa kwa ũkunĩkĩli ũendeeye. Nĩ ripoti ya kuma vaa Pipeline, Tranzami, Embakasi ya ĩtheo, mũsyĩnĩ mũnene wa Ilovi, nĩtawa Rodney Mũsembi wa Maingĩ.